pernah enggak dengar suara tangisan dari tempat yang enggak masuk akal. Fajar dengarnya dari balik tembok kamarnya sendiri. Setiap malam jam 2 suara itu muncul. Bukan suara keras tapi lirih. Seperti seseorang yang sedang menahan sedih. Tangisan itu muncul dari tembok di samping tempat tidurnya. Awalnya Fajar pikir cuman halusinasi. Tapi makin hari suaranya makin jelas. Sampai suatu malam, dia tempelkan telinga ke tembok itu. Dan dia dengar bisikan, "Tolong aku di sini." Panik, dia panggil pemilik kos. Tapi ekspresi ibu kosnya langsung berubah. Tanpa banyak bicara, dia akhirnya ngaku. Dulu di kamar ini ada pintu kecil ke kamar sebelah, tapi kami tutup permanen. Setelah penghuninya ditemukan meninggal sendirian, terkunci dari dalam. Fajar langsung merinding karena dia sadar posisi bekas pintu itu tepat di belakang ranjangnya. Lu pernah ngalamin hal yang bikin bulu kuduk lu berdiri juga? Tulis di komentar. Cerita lu mungkin bakal gua angkat di video selanjutnya.